Ehm... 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 Sì... Io sono Enrico Pasquale Trattico Sono un ragazzo cammino E facete voi Io sono Ehm... Voi spaccetti... Ciao! Ciao! Sì... Sì... Ehm... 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 Receputo... Ehm... Io saluto... Io saluto... Io saluto... La mia ragazza... E' Chiara... Gran... Grande Neo... Foglio Iuta... Ciao Giuseppe... Ciao... Ti voglio bene... Io sono contro gli omosessuali... Ehm... Mi ha fatto incazzare... Mi ha fatto incazzare... Mi ha fatto... Mi ha fatto... Ehm... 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 Che fai? Te voglio bene... Ti voglio bene... Ehm... Ehm... Grazie a tutti.